Na like this your lie dey smell. Land wey my papa give me. Now you dey tell me say na your land. How this land take be your land? Tell me, tell me, you dey look me. How this land take be your land? So you dey tell me say a whole prophet. Which kind prophet? Prophet dey lie. A whole prophet like me dey lie. You dey lie. You no dey fear God. You dey lie. So you no dey fear God. Prophet wey dey lie. You dey lie. You no dey fear God. You dey lie. Huh? You dey talk. A whole prophet like me. You still get mouth dey talk. For my own land, you dey talk. A whole prophet, you know. You have to have capacity. They are not stronger than us. Here, Oyibo, Remaso, Oyibo. Oyibo, Remaso, Oyibo. E get one guy wey dey follow me dey drag my land. Dey still dey tell me say me wey be prophet dey lie. You be mumu. As I be prophet so, e get mind. E no dey fear God. Say I dey lie. I come. Make you run all those jobs. You think say you dey wise? Man take comot am for this world. That one no be wahala. I go run am for you. As I take dey run am for those Yahoo boys. You are a mumu man. But you sure say na you get the land? Yes, Baba. I be prophet dey lie. Na me get the land. I go run am for you. You see this broom? Na correct charm. But before I go run am for you, you sure say na you get the land? Yes, Baba. Na me get the land. I be prophet dey lie. Okay. Na me get the land. You go swear with this broom. If you lie, thunder wey never shit for 150 years, na him go strike your head. Eh? Continue. Baba, na me get the land. No problem. Oya, swear. If say no be me get the land, make thunder strike me. You are a mumu man. You think say you dey wise? Photo, no be juju be that. Our mumu no too much. Our mumu no too much. You went to prison.